מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף נ"ד עמוד ב'. והא דתנן, באמת די לעצטע פינף שורות. און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען וואו מיר האלטן אדערווייל. אונז האבן געלערנט אז די שוועסטער פונעם טאטן, די שוועסטער פונעם מאמע, איז אסור פאר מיך. יעצט די תורה זאגט מיר נאר זאלסטו וויסן א טאטע שוועסטער. יא, וועלכע שוועסטער רעד איך? די שוועסטער ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע? אדער אפילו ווען ס'איז די שוועסטער ווייל זיי האבן נאר די זעלבע מאמע? די זעלבע זאך איז אויך מיין מאמע'ס שוועסטער איז אסור אויף מיך. איז דאס ווייל זיי זענען שוועסטערס ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע? אדער אויך אין א פאל וואס זיי זענען שוועסטערס ווייל זיי האבן נאר די זעלבע מאמע? און אויף דעם האט די גמרא שוין פושט געווען זאלסטו וויסן, ס'איז אין ביידע וועגן, ס'איז אייביג אסור. שפעטער ביי א שוועסטער אליינס, חס ושלום א מענטש זאל וואוינען מיט די שוועסטער, אויף דעם האט מען שוין געזאגט די תורה אליינס זאגט אונז זאלסטו וויסן ס'מאכט נישט קיין חילוק ווי אזוי זי איז דיין שוועסטער, סיי איז זי דיין שוועסטער ווייל ענק האבן נאר די זעלבע טאטע, סיי איז זי דיין שוועסטער ווייל ענק האבן נאר די זעלבע מאמע, אוודאי דאס אסור. שפעטער האט מען געהאט א מומע, די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, און די שאלה איז נאר ווי אזוי איז די טאטע מיט אים ברודערס? האבן געקלערט, איז דאס נאר ווען זיי האבן די זעלבע טאטע, אדער אויך ווען זיי האבן נאר די זעלבע מאמע? און אויף דעם האבן שוין פושט געווען זאלסטו וויסן, ביים טאטנ'ס ברודער איז דאס נאר ווען זיי זענען טאקע ברודערס פונעם זעלבן טאטן. אויב זענען זיי ברודערס פון די זעלבע מאמע, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם איסור. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער, לאמיר גיין דא ברענגען נאך א פאל. לאמיר דא ברענגען אחות אשתך, דיין אייגענע ווייב'ס איר שוועסטער. ווי מיר ווייסן דאך אוודאי איך קען נישט גיין וואוינען מיט איר שוועסטער. מיר ווייסן ס'איז דא א היתר, בחייהו. דער איסור פון נעמען די ווייב'ס שוועסטער, דאס איז נאר ווילאנג די אייגענע ווייב לעבט. די מינוט וואס די ווייב איז געשטארבן, ווייסט מען דאך דעמאלס ווערט עס מותר. אבער לאמיר דא רעדן בשעת בחייהו פון אייגענע ווייב, אוודאי קען איך נישט נעמען איר שוועסטער. איז דערקלערט דארטן פון וועלכע שוועסטער רעדט מען? רעדט מען פון א שוועסטער ווייל זיי האבן נאר די זעלבע טאטע? אדער אפילו ווען זיי זענען שוועסטערס ווייל זיי האבן נאר די זעלבע מאמע? און לאמיר קלערן וואס איז די הלכה דארטן. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, גייט די גמרא יעצט ברענגען א משנה. און די משנה רעדט פון זייער אינטערעסאנטע פאל. די משנה רעדט דא פון פינף פארשידענע פרויען, וואס באמת די אלע פרויען זענען האלבוועגס related איינער מיטן צווייטן. און לאמיר דא גיין נוצן די נעמען וואס רש"י גענוצט, און כדי מ'זאל קענען ווען מ'לערנט רש"י אינעווייניג זאל מען קענען לייכט מיטהאלטן מיט די בילדער און זען ווי דאס שטימט ממש, די בילדער ווי ס'שטימט ממש מיט די ווערטער פון רש"י. און פאר דעם, לאמיר מאכן די מעשה גייט אזוי. ווען איך זאל האבן אונזער מאן בתואל, וואס ער האט חתונה געהאט מיט צוויי פארשידענע פרויען. ער האט חתונה געהאט מיט חנה, און דורך דעם האט ער געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן מלכה. ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס האט געהייסן קטורה, און דורך דעם האט ער געהאט א טאכטער וואס זענען רבקה וואס הייסט רבקה. אין אנדערע ווערטער האב איך יעצט דא צוויי פרויען, די מלכה מיט די רבקה, וואס זיי זענען צוויי שוועסטערס. ווי אזוי זענען זיי שוועסטערס? ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע. האבן זיי די זעלבע מאמע? ניין, דאס נישט. אבער דאך זיי זענען האלב שוועסטערס וויבאלד זיי האבן די זעלבע טאטע. יעצט למעשה, די פרוי קטורה, זי האט אמאל חתונה געהאט צו א צווייטן מאן וואס האט געהייסן חצרון. און דורך דעם האבן זיי אויך געהאט א טאכטער, די טאכטער געהייסן שרה. קומט דאך יעצט אויס אז רבקה מיט שרה ווייטער זיי זענען שוועסטערס, אבער נאר האלב שוועסטערס, זיי ביידע האבן די זעלבע מאמע. יעצט למעשה דער חצרון, ער האט חתונה געהאט מיט די אנדערע פרוי וואס האט געהייסן לאה, און דורך דעם האבן זיי אויך געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן יוכבד. קומט אויס אז שרה מיט יוכבד, זיי זענען צוויי שוועסטערס, ווייל זיי האבן דעם זעלבן טאטן. האבן זיי די זעלבע מאמע? ניין. אבער דעם זעלבן טאטן, דאס האבן זיי. יעצט למעשה די לאה, זי האט שוין געהאט אמאל געוואוינט מיט א צווייטן מאן וואס האט געהייסן יעקב, דורך דעם האבן זיי אויך געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן דינה, און ווייטער קומט אויס אז יוכבד מיט דינה, זיי זענען צוויי שוועסטערס. ווי אזוי? ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע. so אין אנדערע ווערטער האב איך דא פינף פרויען, וואס די פינף פרויען זענען שוועסטערס ווייטער אייביג נאר דורך איין צד, און פארשטייט זיך ווי מען זעט דא און ווי מען קען עס אליינס אויסארבעטן אז נישט אלע פרויען זענען related איינער מיטן צווייטן. און פאר דעם איז לאמיר מאכן דעם חשבון אזא סארט מעשה. והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה. אמרו לו מען זאגט פאר א מאן זאלסטו וויסן מת אשתך. דאס הייסט, לאמיר נוצן רש"י'ס נאמען, רש"י זאגט איך האב דא א מאן וואס האט געהייסן ראובן. דער ראובן האט חתונה געהאט מיט די פרוי מלכה, און זיי וואוינען זיך צוזאמען א שיינעם לעבן צוזאמען. למעשה דער ראובן ער פארט אוועק, און דארטן זאגט מען אים זאלסטו וויסן, דיין פרוי זי לעבט שוין נישט, דו האסט פארלוירן דיין ערשטע פרוי מיט וועם דו האסט חתונה געהאט זי לעבט שוין נישט. איז ער מחליט, פיין, ווייסטו וואס כ'וועל נעמען די שוועסטער, ונשא אחותה מאביה, זאגט ער פיין, מיין ווייב זי האט דאך א שוועסטער, טאקע ס'איז נאר א האלב שוועסטער וואס זיי האבן נאר די זעלבן טאטן, לאמיך גיין חתונה האבן מיט זי, און פארדעם ער גייט יעצט נעמען די רבקה און ער גייט חתונה האבן מיט זי. איי ס'איז דיין ווייב'ס שוועסטער? האבן דאך שוין געשמועסט פריער, היות די אייגענע ווייב זי לעבט שוין נישט, אויב אזוי קען ער יעצט גיין און נעמען די שוועסטער, וכך עשה, טאקע גענומען די רבקה. יעצט למעשה באקומט ער א בשורה אז מתה זאלסטו וויסן די רבקה זי לעבט שוין אויכעט נישט, ונשא אחותה מאמה, האט ער מחליט געווען פיין, זי האט דאך אויך א שוועסטער, לאמיר יעצט גיין חתונה האבן מיט די שוועסטער לאמיר נעמען שרה. יא, זיי זענען טאקע שוועסטערס, ווי אזוי? ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע. יעצט למעשה, מתה ער הערט ווייטער אז די דריטע פרוי מיט וועם ער האט חתונה געהאט, זי איז אויך געשטארבן, ונשא אחותה מאביה, גייט ער יעצט נעמען די יוכבד. ווייטער יוכבד, ווי אזוי זענען זיי שוועסטערס, די יוכבד מיט שרה, ווייל זיי האבן די זעלבן טאטן. יעצט למעשה מתה, ער הערט נאכאמאל א בשורה זאלסטו וויסן, די פערדע פרוי מיט וועם ער האט חתונה געהאט, זי איז אויך געשטארבן, ונשא אחותה מאמה, איז ער געגאנגען און חתונה געהאט מיט די פיפטע פרוי, ער נעמט נאך א שוועסטער, די שוועסטער דורכן מאמע'ס זייט. אין אנדערע ווערטער, דער מענטש איז יעצט אדורכגעגאנגען פינף פרויען. מ'האט אים געזאגט זאלסטו וויסן די ערשטע פרוי איז אוועק, גיי צו די צווייטע, צווייטע צו די דריטע, די דריטע צו די פערדע און צו די פיפטע. יעדעס מאל נעמט ער א שוועסטער, אבער ווייטער די שוועסטער איז נישט אייביג אדער קיינמאל נישט א געהעריגע שוועסטער, ס'איז אייביג נאר א האלב שוועסטער, ס'איז אדער דורכן טאטן אדער דורכן מאמע איז זי א שוועסטער. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער יעצט וואס איז למעשה, ער קומט צוריק צו זיין פלאץ, ער ווערט געוואר די גאנצע מעשה האט זיך נישט אנגעהויבן, לא דובים ולא יער, זאלסטו וויסן די ערשטע פרוי לעבט, די צווייטע פרוי לעבט, די דריטע פרוי, די פערדע פרוי, פיפטע פרוי, אלע לעבן, א מורא'דיגע בשורה, אלע לעבן. פון די אנדערע זייט, א מורא'דיגע תקלה איז דא געשען. דער מענטש האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי און גענומען די שוועסטער. ער גייט ווייטער האט חתונה מיט זי און נעמט נאכמאל א שוועסטער. so איין מינוט, וואס טוט זיך דא יעצט? ווי גייט ער ווייטער? וואס דארף ער יא טון וואס דארף ער נישט טון? און אויף דעם זאגט מיר די משנה קוק אהער, די חשבון איז זייער פשוט. מותר בראשונה ובשלישית ובחמישית. די הלכה איז, די ערשטע פרוי, די ערשטע וואס דו האסט חתונה געהאט מיט זי, אוודאי זי קענסטו האלטן. די צווייטע זי מעגסטו נישט נעמען, פארוואס? ווייל ס'איז דיין ווייב'ס שוועסטער, מעגסט זיך נישט האבן מיט חתונה מיט צוויי שוועסטערס. so די קידושין וואס דו האסט געגעבן פאר די צווייטע דאס איז גארנישט. די דריטע פרוי וואס דו האסט גענומען, זי קענסטו אויכעט האלטן. ווייל די ערשטע מיט די דריטע זיי האבן בכלל נישט קיין שייכות נישט. די פערדע פרוי מעגסטו נישט נעמען, ווייל היות די קידושין פון די דריטע איז דאך חל געווען, קומט דאך אויס, די פערדע איז געווען די שוועסטער פון דיין אייגענע ווייב, אויב איז אוודאי די קידושין האט נישט חל געווען, מילא זי קענסטו נישט האלטן. מה שאין כן די פיפטע פרוי קענסטו יא נעמען, ווייל די פיפטע פרוי האט נישט קיין שייכות נישט צו די דריטע, און אוודאי נישט צו די ערשטע. און ממילא זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, פרוי נומער איינס, פרוי נומער דריי, פרוי נומער פינף, זיי קענסטו אלע האלטן, מיט זיי האסטו בכלל נישט געטון קיין עוולה. צוויי מיט פיר, טאקע דארטן האסטו געטון פאלש, און טאקע זאלסטו וויסן די קידושין איז דאך נישט חל געווען, אויב אזוי זאלסטו וויסן מיט זיי, אוודאי וואס זאלסטו טון, דו האסט געמיינט דו האסט ריכטיג געטון, תשובה וועסטו מוזן מאכן, אבער קידושין האט נישט חל געווען, זאלסטו וויסן מיט זיי האסטו גארנישט. און ממילא זאגט מיר די משנה, וואס איז יעצט, לאמיר זאגן דער ראובן איז געשטארבן, און אויף איינמאל האב איך דא דריי פרויען וואס מען דארף גיין מאכן מיט זיי יבום צו חליצה, דארפן קומען די ברידערס, און אויף דעם זאגט מיר די גמרא, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ופוטר צרותיהן, היות די נומער איינס, דריי מיט פינף זענען די געהעריגע פרויען פונעם ראובן, איז יעצט ווען די ברודער דארף מאכן יבום, צו ער דארף מאכן חליצה, וואס ער נאר מחליט צו גיין טון, איז אוודאי נעמט ער איינע פון די דריי פרויען, דורך דעם וואס ער מאכט וואס ער מאכט מיט זי, פטר'ט ער די אנדערע צוויי פרויען, ווייל די אלע דריי פרויען זענען געהעריג זייערע פרויען. אבער זאגט מיר די משנה זייער קלאר, ואסור בשניה וברביעית. דו ראובן, אוודאי דו מעגסט נישט גיין נעמען די נומער צוויי און די נומער פיר, ווייל היות די נומער צוויי איז דאך א משפחה, דאך א שוועסטער פון נומער איינס, ס'איז דיינס א ווייב, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. היות די נומער פיר איז דאך די משפחה, דאך א שוועסטער פון די נומער דריי, איז אוודאי זאלסטו וויסן די נומער צוויי מיט נומער פיר, אוודאי זיי קענסטו נישט נעמען, so די רבקה מיט די יוכבד, פאר זיי ביסטו אוודאי אסור. זאגט מיר די משנה ווייטער, ואין ביאת אחת מהן פוטרת צרתה, זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן יעצט איז געקומען דער ברודער, און ער זאגט, קוק הער, מיין ברודער האט דאך געהאט פינף פרויען, און ממילא לאמיך דא גיין מאכן יבום צו לאמיך גיין מאכן חליצה, און ער נעמט אבער די נומער צוויי אדער נעמט די נומער פיר, איז אוודאי זאלסטו וויסן האט ער גארנישט געטון, היות די צוויי זענען קיינמאל נישט געווען זיינע פרויען, אויב איז אוודאי מיט דעם וואס ער גייט יעצט מאכן יבום צו חליצה מיט די נומער צוויי אדער נומער פיר, איז אוודאי מיט דעם האט ער גארנישט געפטר'ט, און פון דעם זאלסטו וויסן די איינציגסטע כשר'ע פרויען און די איינציגסטע פרויען וואס דער באמת האט געמעגט נעמען איז נאר געווען נומער איינס, נומער דריי און נומער פינף, און פון דעם זאלסטו וויסן ער אליינס קען וואוינען מיט זיי, און אזוי אויך יעצט וואס מען דארף מאכן יבום צו חליצה קען איך עס נאר מאכן מיט די פרויען נומער איינס, נומער דריי אדער נומער פינף. זאגט די משנה ווייטער, ואם בא על השניה לאחר מיתת הראשונה, לאמיר צוריק דרייען אונזער גאנצע מעשה, דער מענטש האט חתונה געהאט יעצט מיט פינף פרויען, חתונה געהאט מיט די ערשטע געהערט זי געשטארבן, חתונה געהאט מיט די צווייטע, געהערט זי געשטארבן, דריטע געהערט זי געשטארבן, פערדע געהערט זי געשטארבן, פיפטע, און אויף איינמאל הערט איין מינוט ס'איז דא א בשורה, זאלסטו וויסן נישט אלע זענען געשטארבן, מ'האט דיך דא פאלש פארציילט. סאו לכתחילה האט מען געלערנט אלע לעבן, און אויף דעם לאמיר טוישן די מעשה מיט א משהו. לאמיר זאגן ס'איז טאקע אמת די ערשטע פרוי איז זי געשטארבן, און ממילא קומט אויס די ערשטע פרוי יא זי לעבט טאקע נישט. סאו אויב אזוי יעצט דארף מען טוישן דעם גאנצן חשבון. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אויב דאס איז טאקע אמת אז די ערשטע פרוי איז געשטארבן און דערנאך יעצט האט ער חתונה געהאט מיט נומער צוויי. גראדע שפעטער האט ער געהערט נומער צוויי איז געשטארבן איז געגאנגען צו נומער דריי. ער האט געהערט נומער דריי איז געשטארבן איז געגאנגען צו נומער פיר. האט געהערט נומער פיר איז געשטארבן איז געגאנגען צו נומער פינף. און יעצט ווערט ער געוואר אז ניין ס'איז נישט אמת. נומער צוויי, נומער דריי, נומער פיר, נומער פינף, אלע די פיר לעבן. אבער די ערשטע איז טאקע געשטארבן. דעמאלס זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דא טוישט זיך די בילד יעצט. יעצט מותר בשניה וברביעית. יעצט קומט אויס אז די צווייטע פרוי, אוודאי די קידושין פון זי האט חל געווען. הגם טאקע די צווייטע פרוי איז געווען די שוועסטער פון די נומער איינס, אבער היות די נומער איינס איז דאך טאקע געשטארבן, קומט דאך אויס אז די נומער צוויי וואס איך האב יעצט גענומען, איר קידושין האט חל געווען. איז נאכדעם וואס איך האב יעצט גענומען די נומער צוויי, ווען איך זאל יעצט נעמען די נומער דריי, וואס איז איר שוועסטער, יא טאקע נאר דורכן זעלבע מאמע, אבער ס'איז איר שוועסטער, קען נישט די קידושין חל זיין פון די נומער דריי. און פון דעם זאלסטו וויסן, צוויי האסטו גענומען, נומער דריי קענסט נישט נעמען. נומער פיר, אוודאי זי קענסטו יא נעמען, היות די קידושין פון נומער דריי האט קיינמאל נישט חל געווען. פארוואס ווייל נומער דריי איז געווען א שוועסטער פון נומער צוויי, קומט אויס דו האסט נאר גענומען נומער צוויי, אויב אזוי ווען דו ביסט שפעטער געגאנגען האסטו מקדש געווען נומער פיר, נומער פיר אוודאי איר קידושין האט חל געווען. אבער ווייטער נומער פינף, וואס זי איז דאך א שוועסטער פון נומער פיר, וואס נומער פיר איז דאך יא געווען די קידושין חל, קומט דאך אויס די נומער פינף דאס האט קיינמאל נישט חל געווען, ווייל די נומער פינף איז א געהעריגע שוועסטער פון דיין אייגענע ווייב. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אין אזא פאל ווען דער ערשטער איז טאקע געשטארבן, מותר בשניה וברביעית, און פאר דעם ופוטרות צרותיהן, ווען יעצט לאמיר זאגן ער איז ווייטער געשטארבן דער ראובן, און די ברידערס קומען יעצט גיין מאכן יבום צו חליצה, אוודאי דארפן זיי דאס מאכן אדער מיט די צוויי אדער מיט די נומער פיר, אדער מיט די רבקה, אדער מיט די יוכבד, אבער פארשטייט זיך נישט מיט די אנדערע, ואסור בשלישית ובחמישית. און אוודאי זאלסטו וויסן, ער איז אסור צו גיין וואוינען נישט מיט די דריטע און נישט מיט די פיפטע. ווייל היות די דריטע איז דאך א שוועסטער פון די צווייטע, קענסטו דאך נישט נעמען צוויי שוועסטערס. אזוי אויך זאלסטו וויסן, די חמישית, זי אוודאי קענסטו נישט נעמען ווייל זי איז דאך א שוועסטער פון די פערדע. אויב אזוי קומט אויס, די איינציגע וואס דו האסט יא געמעגט האבן, איז נומער צוויי און נומער פיר. דאס איז עד כאן, דאס איז די דברי המשנה. און פון דעם וועט די גמרא זאגן, קוק אהער, אלמא פון דא זעה איך דאך, אחות אשתו, בין מן האב, בין מן האם אסורות. פון דא זעה איך דאך זייער קלאר, די מינוט וואס איך האב א ווייב'ס שוועסטער, זאלסטו וויסן, גייט מיר נישט אן ווי אזוי זי איז דיין ווייב'ס שוועסטער. סיי טאמער זי איז נאר א שוועסטער ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע, אדער סיי ווייל זיי האבן נאר די זעלבע מאמע, ווי אין די לעצטע פאל וואס מ'האט יעצט געהאט, אז די נומער דריי איז די שוועסטער פון די נומער צוויי, פארוואס? ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע, און איך זאג דיר זאלסט וויסן, היות דו האסט זיך גענומען צוויי, קען די קידושין פון נומער דריי נישט חל זיין. פארוואס? ווייל זיי זענען שוועסטערס. ווי אזוי זענען זיי שוועסטערס? אה, ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע. אין אנדערע ווערטער זעה איך, ווען איך זאל חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, אפילו זיי האבן נאר די זעלבע מאמע, מאכט מיר דאס די זעלבע איסור, זאלסטו וויסן איך קען נישט נעמען א שוועסטער, מיין ווייב'ס שוועסטער, אפילו ווען זיי זענען נאר שוועסטערס דורך א מאמע. און אויב אזוי פרעגט די גמרא יעצט מנלן, ווי ווייסטו דאס? ווי ווייסטו דעם דין אז אחות אשתו איז אסור סיי טאמער זיי האבן די זעלבע טאטע, אדער סיי צו זיי האבן נאר די זעלבע מאמע? און דאס איז מיין קלער יעצט, ברענג מיר א ראיה פון וואס איז דאס געבויט. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, יליף מאחותו, די לייכסטע וועג לכאו' קען איך גיין צו מיין אייגענע שוועסטער, מה אחותו בין מן האב בין מן האם, אזוי ווי ביי אחותו זאגט מיר די תורה קלאר בת אביך ובת אמך, זע איך זייער קלאר ביי מיין אייגענע שוועסטער גייט מיר נישט אן ווי אזוי זענען מיר מיר זענען ברודערס און שוועסטערס, די מינוט וואס מיר זענען related צוזאמען אפילו עס נאר פון איין מאמע זאלסטו וויסן דאס אסור. אף כאן אזוי דא אויכעט ביי די ווייב'ס שוועסטער, בין מן האב בין מן האם אין ביידע וועגן איז דאס אסור. און אויף דעם קלערט די גמרא זייער שיין, זאגסט מיר זאל צוגלייכן יעצט אחות אשתו צו מיין אייגענע שוועסטער, פרעגט די גמרא וואס די צושטעל, אפשר ולילף מדודתו, אפשר זאל איך ענדערשער גיין צו די auntie, מה דודתו מן האב, אזוי ווי ביי די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, דאס הייסט מיין auntie, זאלסטו וויסן דארטן איז דאס טאקע נאר ווען די טאטע מיט זיין ברודער זענען ברודערס דורך איין טאטע, ולא מן האם, איז אפשר אף כאן אז ס'איז דא אויך מן האב ולא מן האם, איז אפשר דא אויך ביי אחות אשתו, דו ווייסט ווען ס'איז מיין ווייב'ס שוועסטער, ווען ס'איז א פראבלעם, דאס איז נאר ווען זיי זענען טאקע siblings פונעם זעלבן טאטן. אזוי ווי בדודתו, אבער אויב זענען זיי פון די זעלבע מאמע אפשר נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דא אביסל בעסער מסביר זיין, און באמת קען איך עס קלערן צו ביידע זייטן, ווייל מסתברא, באמת קען איך דיר זאגן, מסתבר וואלט געווען אז מאחותו הוה ליה למילף, אז איך זאל עס אויסלערנען פון די אייגענע שוועסטער. דאס הייסט, אזוי ווי מיין אייגענע שוועסטער גייט נישט אן ווי אזוי מיר זענען siblings, אזוי אויך ביי מיין ווייב'ס שוועסטער נישט קיין חילוק ווי אזוי מיר זענען siblings. אדער בעסער געזאגט ווי אזוי זיי זענען siblings. פארוואס? און פארוואס איז דאס מער מסתבר אז דו זוכסט מיר ביי אחות אשתו, גיי איך ענדערש צו אחותו, שכן קרובי עצמו, ווייל למעשה אחות אשתו איז קרובי עצמו, ס'איז מיין אייגענע ווייב'ס שוועסטער, מקרובי עצמו, מיין אייגענע שוועסטער. און וועגן דעם וואלט געזאגט די גמרא איז ענדערש דא א צד צו גיין צו אחותו ווי צו גיין צו דודתו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפשר נישט, ווייל אדרבה מדודתו הוה ליה למילף, אפשר איז ענדערש צו גיין צו דודתו. שכן דבר על ידי קידושין, שכן דבר על ידי קידושין מדבר שעל ידי קידושין, אזוי ווי ביי מיין טאטנ'ס ברודער'ס פרוי, ווי איז זי געווארן משפחה צו אונז? דורך דעם וואס דער טאטע'ס ברודער האט זי מקדש געווען, דא איז דאך אויך זי געווארן מיין ווייב'ס שוועסטער, ווייל איך האב מקדש געווען מיין ווייב, אויב אזוי ענדערש זאל איך עס צושטעלן צו דודתו. און ממילא באמת קען איך עס דא ציען צו צוויי צדדים. אדער קען איך זאגן קוק הער, דו האסט א שאלה אחות אשתו, גייט דא די אחות אשתו פון ביידע זייטן, אדער נאר דורכן טאטנ'ס זייט? און איך קען עס צושטעלן צו צוויי מהלכים, אדער צו אחותו וואס טאקע גייט צו צוויי זייטן, אדער דודתו וואס גייט נאר צו איין צד. און פאר דעם זאגט די גמרא אז דו ווילסט מיר צוגלייכן צו דארטן פרובירן צו ברענגען א ראיה קען איך עס ציען צו ביידע זייטן. און פאר דעם לאמיר פרובירן א נייע מהלך, אלא מאשת אח ילפינן. ווייסטו וואס, לאמיר גיין צו אשת אח. די ברודער, מיין ברודער'ס פרוי. דאס הייסט נאכאמאל, אונזער ספק איז אחות אשתו, זאלסטו וויסן דאס קען איך לערנען פון אשת אח. אזוי ווי ביי אשת אח קוק איך נישט ווי אזוי זעהן מיין ברודער, צו אונז זעמער ברודערס דורך איין טאטן, אדער אויך דורך איין מאמע, ס'גייט נישט אויס. ס'מאכט נישט קיין חילוק. די מינוט וואס מיר זענען ברודערס, זאלסטו וויסן מיין ברודער'ס פרוי איז אסור. און אויב אזוי וויל איך דיר זאגן די זעלבע זאך נעם איך ארויס דא צו אונז, צו אחות אשתו. און וואס איז די גוטע צוגלייך? וואס איז דאס בעסער וואס מ'האט פריער געקלערט? תירוץ איז, דשכן דבר על ידי קידושין. ערשטנס זאלסטו וויסן, מיין ברודער'ס פרוי, זי איז אויך צוגעקומען על ידי קידושין, און ס'איז וקרובי עצמו, ס'איז מיין דור, און מילא האט עס ביידע מעלות. און אויב אזוי זאג איך דיר קוק אהער, טאקע פון אחותו האב איך נישט געקענט לערנען וואס כ'האב אפשר קען גיין צו דודתו. און ממילא לאמיר דא אנהייבן א פרישע שאלה. דו האסט מיר געוואלט פרעגן, אחות אשתו, וואס איז די הלכה? תירוץ איז לאמיר גיין צו אשת אח. אשת אח איז זייער נאנט, ס'איז זייער ענליך, ס'איז על ידי קידושין, ס'איז קרובי עצמו, און לאמיר פושט זיין פון דארטן. אזוי ווי דארטן טאקע ביידע וועגן, נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'איז מיין ברודער, זאלסטו וויסן איז דאס א ערווה, מילא דא אויכעט, ביי אחות אשתו, נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'איז א שוועסטער, מאכטס נישט אויס, ס'איז א ערווה. און אויף דעם קלערט די גמרא ואשת אח גופיה מנלן, פיין, דו קומסט מיט אזא שטארקייט, מיט אזא שטאלצקייט, מיין ברודער'ס פרוי, נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'איז מיין ברודער, זי איז אסור אויף מיך. און מנלן ווי ווייסטו דאס טאקע? און אויף דעם זאגט די גמרא דתניא. די תורה זאגט אונז, ערות אשת אחיך לא תגלה. און אויף דעם קען איך ארויסלערנען, זאלסטו וויסן, בין מן האב בין מן האם. ס'גייט מיר נישט אן ווי אזוי ס'איז מיין ברודער, די מינוט וואס ס'איז מיין ברודער'ס פרוי זאלסטו וויסן זי איז אסור אויף מיך. און אויב אזוי, אזוי ווי דארטן זעה איך בין מן האב בין מן האם, נעם איך דאס אריבער דא צו אחות אשתו אויכעט. נאר די גמרא קלערט, אתה אומר בין מן האב בין מן האם, דו זאגסט מיט א זיכערקייט, סיי יא, מיין ברודער, דעמאלט זאלסטו וויסן איז אסור. או אינו אלא מן האב, אפשר טאקע נאר ווען ס'איז מיין ברודער'ס ווייב, יא אבער ער איז, מיר זענען ברודערס דורכ'ן זעלבן טאטן, ולא מן האם. און אויף דעם זאגט די גמרא, קוק כ'וועל דיר מסביר זיין. ודין הוא, חייב כאן וחייב באחותו. אשת אח, אוודאי די תורה זאגט מען ס'איז אסור, און אזוי אויך ביי די אייגענע שוועסטער דאס איז אוודאי אויך אסור. מה אחותו בין מן האב בין מן האם, אזוי ביי די שוועסטער גייט מען נישט אן ווי אזוי מיר זענען שוועסטערס ווי מ'האט דאך געלערנט אין די תורה זאגט אונז בת אביך בת אמך, אף כאן אזוי דא אויך ביי אשת אח, בין מן האב בין מן האם. און אויב אזוי קען איך דיר פושט זיין. זאגט די גמרא ניין או כלך לדרך זו אפשר דארף מען גיין מיט א צווייטע מהלך, חייב כאן וחייב בדודתו, ביי אשת אח זאגט די תוס' איז אסור, דודתו זאגט די תוס' אויך איז אסור, אבער מה דודתו מן האב, אזוי ווי ביי דודתו די טאטע'ס ברודער'ס פרוי דאס נאר מן האב ולא מן האם, איז אפשר אף כאן אפשר דא אויך ביי אשת אח מן האב ולא מן האם. איז ווייטער דארטן אשת אח, ווי ווייס איך וואס די הלכה איז דארטן? און לאמיר דא ממשיך זיין, לאמיר אביסל מסביר זיין פארוואס איך קען עס ציען צו צוויי זייטן. ווייל נראה למי דומה, לאמיר אביסל קלערן צו וועם איז דאס נאנטער. דנין קרובי עצמו מקרובי עצמו, וויל איך סתם אויסלערנען אשת אח. צו זיין אייגענע קרובה, דאס הייסט צו זיין שוועסטער, ואל תוכיח דדתא און זאג נע, לאז אפ דדתא לערנסט נישט ארויס פון די מומע, שקרובה האב, ווייל דארט רעדט מען דאך א דור העכער ס'איז קרובה אב, דאס וואלט געווען איין צד, אדער או כלך לדרך זו אדער אפשר קען איך גיין מיט א צווייטע מהלך, אז דנין דבר שעל ידי קידושין, די אשת אח איז דאך צוגעקומען על ידי קידושין, מדבר שעל ידי קידושין, אזוי ווי דודתו, וואס די טאטע'ס ברודער'ס פרוי איז אויך צוגעקומען על ידי קידושין, ואל תוכיח אחותו שאיסור בא מאליו, מה שאין כן אחותו איז דאך געקומען א איסור מאליו. און ממילא באמת האב איך דא א מורא'דיגע קלער, ווען די תורה זאגט מיר ערות אשת אחיך לא תגלה, איך קען נישט נעמען מיין ברודער'ס ווייב, יא אבער ווי אזוי, וועלכע ברודער רעד איך דא? רעד איך דא דווקא פון א ברודער ווייל מיר האבן די זעלבן טאטן? אדער אפילו א ברודער ווען אונז האבן די זעלבע מאמע נאר? דו האסט מיר געוואלט ברענגען ראיות, וואס די ראיה פון די שוועסטער, וואס די ראיה? ווילסט מיר ברענגען א ראיה וואס פון די מומע? ווער זאגט? צו ווי צו ווי ציט מען עס? און פון דעם זאגט די גמרא, איך הער וואס דו האסט מיר געוואלט טון, און לאמיר דא צוזאמנעמען ווי מיר שטייען אט דערווייל. אונז האבן געהאט געקלערט וואס איז די דין מיט אחות אשתו, מיין ווייב'ס אייגענע שוועסטער, וואס פאר סארט שוועסטער דארפן זיי זיין אז די שוועסטער זאל זיין אסור? און אויף דעם האבן געזאגט לכאורה דארף זיין נישט קיין חילוק וואס פאר שוועסטער זיי זענען, דו ווייסט פון ווי דו ווייסט? אה איך ווייס פון אשת אח. אויף דעם פרעג איך דיר יעצט אבער אשת אח גופא ווי ווייסטו דאס? ווי ווייסטו ביי אשת אח אז ס'איז טאקע אסור, נישט קיין חילוק ווי אזוי עס איז זענען siblings? און פאר דעם דא שטייען מיר דערווייל. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, לאמיר דא ברענגען א פסוק, די תורה זאגט אונז, און לאמיר דא ברענגען נאכמער די זעלבע פסוק, ווען די תורה האט אונז געזאגט אשת ערות אשת אביך לא תגלה, לייגט מען די תורה צו נאך ווערטער, די תורה זאגט מיר, ערות אחיך היא. און פון דעם וועט די גמרא זאגן תלמוד לומר, היות די תורה חזר'ט מיר איבער און די תורה זאגט מיר ערות אחיך היא, לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, בין מן האב בין מן האם. פארוואס דארף די תורה נאכאמאל איבערחזר'ן ערות אחיך היא? אלא מאי די תורה וויל דיר דא מרמז זיין זאלסטו וויסן, איך האב דיר געזאגט ערות אשת אביך לא תגלה, יא זאלסטו וויסן די פרוי פון דיין ברודער קענסטו נישט נעמען, אבער דו העסט מיר קלערן יעצט וועלכע סארט ברודער, ווי אזוי זענען מיר ברודערס? זאג איך דיר ווייסט וואס נישט געזארגט, לאמיר דיר נאכמאל איבערחזר'ן, די תורה זאגט מיר ערות אחיך היא, אה מיט דעם וויל איך דיר מרמז זיין, ס'גייט מיר נישט אן ווי אזוי ענק זענען ברודערס, ס'איז ערות אחיך היא, אה עס איז נאר דורך מאמע, ס'גייט מיר נישט אן, ענק זענען ברודערס, זאלסטו וויסן זיין פרוי איז אסור אויף דיך. און אויב אזוי קען איך יעצט צוריק פושט זיין, אויב ווייס איך יעצט קלאר ביי ערות אשת אחיך אז ס'גייט מיר נישט אן ווי אזוי זענען ברודערס, אויב אזוי אויכעט ביי די ערווה פון אחות אשתו גייט מיר נישט אן ווי אזוי זיי זענען שוועסטערס, די מינוט וואס זיי זענען שוועסטערס אפילו עס נאר דורך איין מאמע, זאלסטו וויסן איז אסור. און אויב אזוי קומט אויס לכאורה, דערווייל האבן מיר פושט געווען אונזערע ספק. די גמרא קלערט ווייטער, ואימא אידי ואידי באשת אח מן האב. דו ביסט מיר געקומען פארציילן קוק די תורה חזר'ט איבער נאכאמאל עקסטער ווערטער, ליגט דאך אין דעם זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק ווי אזוי ענק זענען ברידערס, ס'איז אייביג אסור, און פון דעם חזר'ט מען די תורה איבער ערות אחיך היא. און אויף דעם זאגט די גמרא אפשר איז דאס נישט אמת. ואימא אידי ואידי באשת אח מן האב, קען זיין ווען די תורה אסר'ט מיר מיין ברודער'ס ווייב, דאס איז נאר ווען מיר זענען ברידער פונעם זעלבן טאטן. איי דו ווייסט פארוואס די תורה חזר'ט מיר איבער דא צוויי מאל? על איך דיר מסביר זיין. חדא דיש לה בנים בחיי בעלה. ערשטנס וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, ווען די פרוי, זי האט קינדער פון איר מאן, און למעשה זיי האבן זיך גע'גט, וואלט אפשר יעצט געווען א צד, okay ס'איז טאקע מיין ברודער'ס פרוי, יא אבער מיין ברודער האט זיך גע'גט פון די פרוי, אפשר יעצט איך ברודער מעג נעמען די ברודער'ס פרוי? דאס הייסט אזוי, אין הכי נמי איז דא א איסור איך מעג נישט נעמען די ברודער'ס פרוי, קען זיין דאס נאר אין געוויסע פעלער, אבער אויב מיין ברודער האט זיך גע'גט, און מיין ברודער האט געהאט קינדער, און ממילא זי איז ערגעץ איז אליינס אויפן וועלט, אפשר יעצט מעג איך ברודער זי יא נעמען? און דאס איז די אנהייב פון די פסוק זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט נעמען אזא סארט פרוי, און נאך א זאך וחדא דו ווייסט וואס די תורה חזר'ט מיר איבער ערות אחיך היא, זאלסטו וויסן וחדא דאין לה בנים בחיי בעלה, וויל די תורה מיר מגלה זיין אויך אין א פאל וואס דיין ברודער האט יעצט גע'גט זיין אייגענע פרוי, און זי דרייט זיך ערגעץ אויפן וועלט אן קיין קינדער אינגאנצן אליינס, וואלסטו געמיינט okay אין אזא פאל אז מיין ברודער האט זי גע'גט אפשר מעג איך זי יא נעמען? און אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן ערות אחיך היא, און אויב אזוי קומט אויס לעולם ווען איז דא א איסור, דאס איז נאר ווען מיר זענען siblings, מיר זענען נאר צוויי ברידערס דורכן זעלבן טאטן, דורכן זעלבע מאמע בכלל נישט דא קיין איסור, און אפילו ווען מיר זענען נאר ברידערס פונעם זעלבן טאטן, וואלט איך נאך אלץ געמיינט ס'איז דא פעלער וואס איך מעג, ווען מיין ברודער גט זיך, צו ער לאזט יא איבער קינדער לאזט נישט איבער קינדער, אבער ווען ער געבן א גט, וואלט איך אפשר געמיינט די צוויי פעלער אז איך מעג, קא משמע לן זאגט מיר די תורה ניין זאלסט וויסן, ערות אחיך לא תגלה מיט קינדער, ערות אחיך אן א קינדער זאלסטו וויסן די פרוי איז נישט פאר דיך. אבער לעולם ווען דו האסט א קלער פון וועלכע סארט ברודער מען רעדט, איז אוודאי רעדט מען נאר פון א ברודער וואס אונז האבן די זעלבע טאטע אבער נישט די זעלבע מאמע. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, קוק אהער. אין לה בנים בחיי בעלה מדרב הונא נפקא. וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן וואס איך לערן ארויס פון ערות אחיך היא אין א פאל אז אין לה בנים בחיי בעלה, דאס הייסט די מאן האט זי גע'גט, אבער זיי האבן זיך גע'גט אן א קינדער, און זי דרייט זיך יעצט ערגעץ, זאלסטו וויסן דו מעגסט זי נישט נעמען, אויף דעם דארף איך נישט האבן די ווערטער ערות אחיך היא, ווייל דאס האב איך שוין אין רב הונא, דאס האבן אונז שוין געלערנט אויף נ ד עמוד ב'. רב הונא האט אונז געזאגט די תורה זאגט אונז ואיש אשר יקח את אשת אחיו, זאגט מיר די תורה דאס ווארט נידה היא, האבן געקלערט וואס עפעס, זי איז א נידה א גאנצע צייט, זי איז שופעת דם א גאנצע צייט, האבן געזאגט ניין, אזוי ווי א נידה, יעצט איז זי טאקע אסור אבער זי גייט ווערן מותר, אויב אזוי וואלט איך געמיינט ביי אונז אויכעט. האבן געלערנט אויף דעם, אזוי האט רב הונא געזאגט, זאלסטו וויסן, נידה היא לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, אפילו די פרוי, אין א פאל וואס טאקע זי איז געשטארבן, די מאן איז געשטארבן, האט נישט געלאזט קיין קינדער, דעמאלס וואלט זי זי טאקע געמעגט נעמען, אבער זאלסטו וויסן נידה היא, אין א פאל וואס מען האט זיך נאר גע'גט, ער איז נישט געשטארבן, מען האט זיך גע'גט, דעמאלס זאלסטו וויסן האסט נישט קיין היתר, און פאר דעם אין לה בנים בחיי בעלה, דאס לערן איך שוין ארויס פון די ווערטער נידה היא. און אויב לערן איך דאס ארויס פון נידה היא, אויב אזוי קומט דאך אויס ווייטער איך האב דא איבריגע פסוק. די תורה זאגט מיר ערות אחיך לא תגלה דאס פארשטיי איך טאקע אויב מ'האט זיך גע'גט און ס'איז דא קינדער. אבער שפעטער האסטו ערות אחיך היא וואס לכאו' דאס איז איבריג. און אויב אזוי לכאו' דאס קען איך לערנען יעצט ווייטער וואס אונז האבן דא געוואלט לערנען, קען איך לכאו' לערנען פון דעם אה אז ס'נישט קיין חילוק וויאזוי מיר זענען siblings. און אויף דעם קלערט די גמרא okay, אבער ואימא אידי ואידי באשת אח מן האב. ווייטער די וואס מיר זאגן זאלסטו וויסן איך לערן ארויס פונעם פסוק, חיי א, עס גייט מיר נישט אן וויאזוי מיר זענען ברידערס, יא טאטע, נאר מאמע עס מאכט נישט אויס, ווייל דו האסט דאך געהאט די שורה פון ערות אחיך האסטו געמיינט אז ס'איז איבריג, אפשר איז דאס אויך נישט איבריג. ואימא אידי ואידי באשת אח מן האב, לכאורה לעולם זאלסטו וויסן, ווען איז אשת אח א פראבלעם דאס איז נאר ווען עס האבן די זעלבע טאטע. איי די צוויי ווערטער אינעם פסוק, די צוויי שורות, די צוויי פסוק, די צוויי חלקים פונעם פסוק, וועל איך דיר זאגן זייער פשוט, חדא דיש לה בנים בחיי בעלה. די ערשטע שורה, ערות אשת אחיך לא תגלה לאמיר האלטן פאר פאל וואס יש לה בנים בחיי בעלה, דאס הייסט די מאן האט זי גע'גט, אבער זיי האבן שוין געהאט קינדער צוזאמען, זי דרייט זיך ערגעץ אויפן וועלט, וואלסטו געמיינט די ברודער מעגסטו יעצט נעמען נאכדעם וואס די ברודער האט זי גע'גט מעג איך זי נעמען, זאגט די תורה ניין זאלסטו וויסן דו טארסט נישט, וחדא דיש לה בנים, זיי האבן שוין קינדער, און ער האט זי גע'גט, און יעצט אבער די ברודער לעבט שוין נישט. לאחר מיתת בעלה, וואלסטו געמיינט okay, ווילאנג די ברודער לעבט מעג איך נישט נעמען, אבער יעצט, אפשר אז די ברודער געשטארבן, יעצט מעג איך זי שוין יא נעמען, קא משמע לן ערות אחיך היא, זאגט מיר די תורה ערות אחיך היא. און ממילא קומט אויס, ווארט איך דארף האבן ביידע שורות פונעם פסוק, איך דארף האבן ערות אשת אחיך לא תגלה, דאס לערנט מיר אויס אז יש לה בנים בחיי בעלה, און שפעטער דארף איך האבן אויך ערות אחיך היא, צו אויסלערנען זאלסטו וויסן אז יש לה בנים לאחר מיתת בעלה, בלייבט עס נאך אלץ אסור. און אויב אזוי ווייטער, אז איך נוץ דעם גאנצן פסוק, ווייס איך ווייטער נישט פון וואס פאר סארט ברידער מען רעדט, אלא מאי איך דיר זאגן לכאורה רעדט מען נאר פון ברידערס ווען עס האבן די זעלבע טאטע, אבער אויב עס האבן די זעלבע מאמע איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. און אויב אזוי ווייטער, דו ביסט מיר קומען זאגן מיט א שטאלצקייט, מיט א שטארקייט, זאלסטו וויסן מיין ברודער'ס ווייב מעגסטו נישט נעמען. וועלכע סארט ברודער? אה, עס מאכט נישט קיין חילוק. ווי ווייס איך? ווייל ער וואס איך ווי די תורה חזר'ט עס איבער. זאג איך דיר ניין ניין די תורה חזר'ט גארנישט איבער, דאס איז נישט איבריג צו לערנען די דרוש וואס דו ווילסט מאכן, דאס האב איך א צווייטע דרוש דערפאר. און אויב דאס איז פארנומען, אויב אזוי לכאורה, ווען הייסט אז מיין ברודער'ס ווייב מעג איך נישט נעמען? דאס איז נאר ווען ס'איז טאקע מיין ברודער ווייל אונז האבן די זעלבע טאטע, אבער די זעלבע מאמע נישט דא קיין איסור. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די לימוד וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן אז ערות אחיך היא לערנט מיר אויס אז אין א פאל פון יש לה בנים אבער לאחר מיתה, זאגט די גמרא יש לה בנים לאחר מיתת בעלה לא צריכא קרא, וואס דו וועסט נוצן א פסוק אויף דעם אז נאכדעם זיי האבן זיך גע'גט מיט קינדער, איז ווייס איך okay די ברידער מעגן נאכנישט חתונה האבן מיט זי, דו וואלסט געמיינט אפשר יעצט ווען די ברידער געשטארבן יעצט קען די ברידער קומען און זי נעמען, זאג איך ניין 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 ניין, זאגט מיר די תורה ערות אחיך היא, פרעג איך אויף דעם דארף איך האבן א פסוק? דאס איז פשוט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, יש לה בנים לאחר מיתת בעלה לא צריכא קרא, ווי ווייס איך דאס? ווייל מדאמר רחמנא שאין לה בנים מותרת, דאס קען איך דאך מדייק זיין פון די תורה אליינס. תורה זאגט מיר ווען מעגסטו ברודער נעמען דיין ברודער'ס פרוי, דאס איז דווקא ווען דער ברודער איז געשטארבן און האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, אבער הא יש לה בנים, אבער אויב האט ער יא איבערגעלאזט קינדער, איז אסורה, און מילא פארוואס וואלסטו בכלל געהאט א הוה אמינא אז דו מעגסט זיי נעמען? און פאר דעם קומסטו מיר זאגן אה דארף איך האבן פסוק ערות אחיך היא. לכאורה די ווערטער דארף איך נישט האבן, דעם לימוד דארף איך נישט האבן, און אז דער לימוד דארף איך נישט האבן איז דאס ליידיג, אויב אזוי קען איך דיר זאגן איך לערן ארויס פון דארטן אז יא, סיי ווען ס'איז א ברודער פון די מאמע, אפילו פון א מאמע, טאטע אוודאי, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. זאלסטו וויסן, הגם דו ווילסט אפשר האבן א דיוק, זאלסטו וויסן איך דארף יא האבן דאס ארויסלערנען פונעם פסוק, איך דארף יא האבן ערוות אחיך היא צו זאגן זאלסטו וויסן יש לה בנים, לאחר מיתה איז דאס נאכאלץ אסור. איי קענסט עס מדייק זיין פון יבום? זאג איך דיר ניין קענסט נישט. פארוואס? ווייל קען זיין ווען די תורה זאגט מיר אז יבום דארפסטו מאכן ווען די ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, קען זיין אז ודילמא אין לה בנים, דעמאלס זאלסטו וויסן אסירה לעלמא, אז אויב איז ער געשטארבן אן א קינד דעמאלס איז אסירה לעלמא, און ושרי ליבם, און אוודאי די יבם ער דארף מאכן יבום, ווייל ער האט נישט קיין קינדער, אבער קען איך מדייק זיין יש לה בנים, אויב ס'איז אבער יא דא קינדער, איז טאקע שרי לעלמא מעג זי חתונה האבן צו וועמען זי וויל, אבער אויך ושרי ליבם, אפשר מעג זי אויך חתונה האבן צום יבם. און אויב אזוי קען זיין, דו ווילסט מיר מאכן א דיוק, ניין מאך נישט קיין דיוק, די דיוק איז נאר אויף אזוי ווייט, אז טאקע אז אין א פאל וואס יענער האט געשטארבן און האט נישט געלאזט קיין קינדער דארף מען מאכן יבום, אבער אויב האט יא געלאזט קינדער, דארף מען נישט מאכן קיין יבום, אבער דאס מיינט נאכנישט אז ס'איז אסור פארן ברודער. און ממילא דארף איך האבן דעם פסוק, ערות אחיך היא, אז אויב זאלסטו וויסן איז זי געשטארבן מיט קינדער, זאלסטו וויסן, דעמאלס איז עס אסור פארן ברודער. אי נמי זאלסטו וויסן, אין לה בנים מצוה, קען זיין, דו ווילסט מדייק זיין פון יבום, זאג איך דיר ניין, ביי יבום קען זיין אז דעמאלס איז טאקע א מצוה, יא, דיין ברודער איז געשטארבן אן קינדער האסטו א מצוה זי צו גיין נעמען, אבער יש לה בנים, קען זיין רשות, מעגסטו זי נעמען, אבער ווי שטייט אז ס'איז אסור? אי נמי, אין לה בנים אין אין יש לה בנים איז לא, אפשר טאקע מדייק זיין וואס דו האסט געוואלט זאגן, אז אויב ס'איז נישט דא קינדער אוודאי דעמאלס מעגסטו און מוזטו זי נעמען, אויב ס'איז נישט דא קיין קינד אויב ס'איז יא דא קינדער אוודאי טארסטו נישט נעמען, ווי דו האסט געוואלט מאכן דעם דיוק, אבער ולאו הבא מכלל עשה עשה, אבער איך קען דיר זאגן היות ס'איז דאך נאר א לאו הבא מכלל עשה, וואלט איך נישט געוואוסט אז מ'דארף האבן כרת. און אויב אזוי קומט מיר די תורה מגלה זיין זאלסטו וויסן ערות אחיך היא זאלסטו וויסן אז דער ברודער איז געשטארבן, ס'איז דא קינדער, איז זי אסור אויף דיך. און פון דעם טענה'ט די גמרא, לאמיר נאכאמאל צוריק גיין וואו מיר שטייען אדערווייל. און לאמיר עס נאכאמאל קלאר מאכן, און לאמיר דא צוזאמנעמען וואו מיר האלטן. אונז האמיר יעצט געפרעגט אשת אח, דעם ברודער'ס ווייב, זי איז אסור אויף מיך, דאס ווייס איך. די שאלה איז נאר פון וואס פאר ברודער רעדט מען דא? א ברודער ווייל אונז האבן איין טאטן, אדער אפילו ווען אונז האבן א ברודער פון איין מאמען? איז מען געגאנגען מיט א פשטות זאלסטו וויסן, אוואדע, נישט קיין חילוק ווי מיר זענען ברודערס, מיין ברודערס ווייב איז אסור אויף מיך. און אויף דעם קלערט די גמרא ווי ווייסטו? זאגט די גמרא יא, ס'איז דא איבריגע ווארט, די תורה זאגט אונז ערות אחיך היא, ערות אחיך לכאו' דאך איבריג, און ממילא אז ס'איז איבריג, לערן איך עס פון דארטן. די תורה חזר'ט דאך עקסטער איבער, פארוואס חזר'ט די תורה איבער? דיר צו זאגן זאלסטו וויסן נישט חילוק ווי אזוי ענק זענען ברודערס. אויף דעם טענה'ט די גמרא ווא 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 וואס איין מינוט, דער שיעור איז בכלל נישט איבריג, דער שיעור דארף איך האבן צו זאגן זאלסטו וויסן, ווען דער ברודער איז געשטארבן, ער איז געשטארבן מיט קינדער, זאלסטו וויסן מעגסטו ברודער זי נישט גיין נעמען. און אויף דעם דארף איך עס האבן. אויב איז עס נישט איבריג. אויב אזוי ווייס איך ווייטער נישט פון וואס פאר ברודער רעד איך דא. רעד איך נאר פון א ברודער פון איין טאטן, אדער אפילו א ברודער פון איין מאמען? האסט געוואלט לערנען פון א פסוק? ווייל ס'דא איבריגע שורה אינעם פסוק? ס'איז גארנישט איבריג. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, וואס דו האסט געוואלט טענה'ן אז ס'נישט דא קיין איבריגע פסוק. ס'נישט דא קיין איבריגע ווערטער אינעם פסוק, ווייל איך דארף לערנען אז וואס? אז יש לה בנים לאחר מיתת בעלה איז דאס נאכאלץ אסור, זאלסטו וויסן, כתב קרא אחרינא. אין אנדערע ווערטער, וואס דו האסט געוואלט לערנען פון ערות אחיך היא, זאלסטו וויסן דאס קען איך לערנען פון א צווייטן פסוק, ערות אחיך גילה. דער פסוק אין פרשת קדושים זאגט אונז, ערות אחיך, ערות אחיו גילה. וואס לכאורה די ווערטער זענען איבריג דארטן אינעם פסוק, ווייל די תורה זאגט אונז ואיש אשר יקח את אשת אחיו, ווייטער זאגט מיר די תורה ערות אחיו גילה, וואס חזר'סטו מיר איבער דארטן? נאר די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, איך רעד דא פון א פאל פון יש לה בנים לאחר מיתה, דאס איז אסור. און אויב ווייס איך יעצט פון דארטן שוין אז יש לה בנים לאחר מיתת בעלה איז דאס אסור, אויב אזוי קומט דאך אויס האב איך טאקע יא איבריגע ווערטער אינעם פסוק, קען איך נעמען די פסוק אין פרשת אחרי מות וואס דארטן די תורה זאגט מיר ערות אחיך היא, האב איך טאקע איבריגע ווערטער. נו, אז איך האב איבריגע ווערטער וואס וויל די תורה מיר מגלה זיין מיט דעם? תירוץ איז, די תורה וויל דיר מגלה זיין זאלסטו וויסן, דיין ברודער'ס ווייב איז אסור אויף דיך. וועלכע ברודער רעדט מען? אה, דא שרייב איך די עקסטערע ווערטער ערות אחיך היא. חזר עס איבער, ווייל איך וויל זאלסט לערנען פון דארטן זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן ווי אזוי ענק זענען ברודערס, ענק זענען ברודערס פון איין טאטן, צו ענק זענען ברודערס פון איין מאמע, זאלסט וויסן ס'איז דיין ברודער'ס פרוי און פאר דעם זי איז אסור פאר דיך. יא ס'איז דא אמאל וואס ס'איז מותר, ביי יבום, אויב די ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, דאס איז די איינציגסטע היתר וואס איז דא, אבער יעדע אנדערע סארט אופן זאלסטו וויסן דאס איז אלעס אסור. א חלק לערן איך ארויס פון ערות אשת אחיך, א חלק לערן איך ארויס פון ערות אחיו גילה, און דא האב איך שוין אלע מיינע לימודים, צו נידה היא, דאס איז אלעס לימודים וואס מען לערנט ארויס אויף יעדע מציאות, אבער למעשה די ווערטער ערות אחיך היא דאס איז איבריג? דער פסוק אין פרשת אחרי מות זאגט מיר עקסטערע ווערטער, ווייל איך וויל דיר מגלה זיין זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו אסר'ן, ווען די תורה זאגט מיר דיין ברודער'ס ווייב איז אסור, גייט נישט אן ווי אזוי ענק זענען ברודערס, צו ס'איז פון איין טאטן צו פון איין מאמע, ס'איז אייביג אסור. און אויב אזוי, די מינוט וואס איך ווייס יעצט ביי ביי מיין ברודער'ס ווייב אז זי איז אסור, און ס'גייט נישט אן וועלכע צד, אויב אזוי ווייס איך יעצט אויכעט ביי מיין ווייב'ס שוועסטער איז די זעלבע זאך, פון ביידע צדדים נישט קיין חילוק ווי אזוי מיין ווייב מיט זי זענען שוועסטערס, די מינוט וואס זיי זענען שוועסטערס זאלסטו וויסן דאס אסור. נאר די גמרא גייט יעצט ווייטער און די גמרא זאגט, okay, דו נוצט מיר די ווערטער ערות אחיך היא צו זאגן זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן וועלכע צד, נאר איך לערן פון דעם בין מן האב און בין מן האם, אה, אויב אזוי קוק הער, דאס הייסט דו שטעלסט יעצט צו מיין ברודער, נישט קיין חילוק ווי מיר זענען ברודערס, די איסור פאר זיין ווייב איז אייביג דא, איז אויב אזוי ואימא אשת אח מן האם, כאשת אח מן האב, אז דו שטעלסט מיר זיי צוויי צוזאמען, נישט קיין חילוק ווי מיר זענען ברודערס, זענען מיר ברודערס, און פאר דעם, די תוצאה איז אז זיין ווייב איז אסור אויף מיך, אויב אזוי קען זיין אז לגבי א צווייטע זאך דארף איך זיי אויך צוזאמשטעלן, און אפשר דארף איך לערנען מה אשת אח מן האב, אזוי ווי מיין ברודער'ס פרוי, וואס הייסט ווען מיין ברודער איז געשטארבן, לאחר מיתת בעלה שריא אויב מיין ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, דארף איך דאך גיין מאכן יבום מיט זיינס א ווייב? אויב אזוי וואלט איך אפשר געמיינט אויף אשת אח מן האם, לאחר מיתת בעלה שריא. דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן דאך מצוות יבום איז ווען מיין ברודער ער לעבט שוין נישט, ער איז געשטארבן אן א קינדער, דארף איך יעצט גיין מאכן יבום מיט זיין אייגענע ווייב. נארמאל ווייסט מען וואס הייסט ער איז מיין ברודער און ער איז געשטארבן אן א קינדער, דווקא ווייל מיר זענען ברודערס פון איין טאטן. אבער אויב זענען מיר ברודערס פון איין מאמען, איז נישט דא קיין מצוות יבום. אבער איין מינוט, יעצט אז דו ביסט מיר קומען מגלה זיין אז די תורה זאגט אונז ערות אחיך היא, וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן לגבי כלפי דעם איסור פון נעמען זיין ווייב, גייט נישט אן ווי אזוי זיי זענען ברודערס, אפשר לגבי יבום גייט מיר אויך נישט אן ווי אזוי ענק זענען ברודערס, און פאר דעם קען זיין ווען מיר זענען ברודערס פון איין טאטן איז דא א חיוב צו מאכן יבום, און ווען מיר זענען נאר ברודערס פון איין מאמע איז דא א מצוה א היתר איך מעג מאכן יבום. און אויב אזוי לכאורה אפשר איז דא מצוות יבום, אפשר קען איך מאכן יבום אפילו מיר זענען נאר ברודערס פון איין מאמע. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר קרא זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז היא. ווען די תורה זאגט אונז ערות אחיך היא זאלסטו וויסן בהווייתו תהא. ס'דא זאכן וואס בלייבן, ס'דא זאכן וואס טוישן זיך נישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו יבום, לייג איך דיר עקסטער צו היא זאלסטו וויסן בהווייתו תהא דארטן ווען הייסט ער דיין ברודער, נאר ווען ענק האבן די זעלבן טאטן. ווען ענק האבן נאר די זעלבע מאמע זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט דיין ברודער און דו גייסט נישט מאכן קיין יבום. מה שאין כן כלפי עריות, כלפי צו נעמען די ברודער'ס פרוי, דא בין איך נישט מחלק ווי אזוי ענק זענען ברודערס, ערות אחיך זאלסטו וויסן איך חזר עס איבער פאר דיך, ערות אחיך נישט חילוק ווי אזוי זענען ברודערס, ענק זענען ברודערס פון איין טאטן אדער אפילו פון איין מאמע, זאלסטו וויסן די איסור איז דא און דו קענסט נישט נעמען זיינס א פרוי. אין די מינוט יעצט וואס אונז האבן פורש געווען פון אשת אח, ווייס איך אויך לגבי אחות אשתו, ווייטער ס'גייט נישט אן ווי אזוי זיי זענען שוועסטערס, די מינוט וואס זיי זענען שוועסטערס אוודאי איז דא א איסור. יעצט אונז האבן פריער דערמאנט די שוועסטער, און אויף דעם זאגט די גמרא אחותו, ביי די שוועסטער, לאמיר א מינוט אנקוקן דעם פסוק, די תורה זאגט אונז דארטן אחותו דכתב בה כרת למה לי, אונז האבן דאך געזאגט, און דאס איז באמת געווען אין ד' עמוד ב' גאנץ אויבן, אז הוקשו כל העריות כולם, וויבאלד די תורה זאגט אונז כי כל כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם, האבן געזאגט וויבאלד די תורה זאגט אונז מכל התועבות האלה, לערן איך פון דעם אז די תורה איז מיר מחבר איז מיר מקשר אלע עריות צוזאמען, און אויב אזוי ווייס איך זאלסטו וויסן, למשל לגבי כרת, די תורה זאגט אונז ונכרתו, מיינט עס ביי אלע עריות, ביי זיי איז דא כרת. אויב ווייס איך שוין ביי אלע עריות איז דא כרת, איז ווען די תורה זאגט מיר עקסטער נאכן ביי אחותו, זאלסטו וויסן ונכרתו, שכוח, איך ווייס שוין וואס די עונש איז. וואס חזר'סט מיר איבער דארט און זאגסט מיר נאכאמאל זאלסטו וויסן, ונכרתו ס'איז דא כרת. און פון דעם פרעגט די גמרא, אחותו דכתב בה כרת למה לי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן לכדרבי יוחנן. דאמר רבי יוחנן, שאם עשאן כולן בהעלם אחת, חייב על כל אחת ואחת. דו וואלסט געווען אפשר, דו וואלסט אפשר געמיינט צו זאגן, היות די תורה שטעלט דיך אלע צוזאמען, כי כל העושה, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אלע עריות, אלעס אין איין גרויסע פעקל. און ממילא לאמיר זאגן דער מענטש האט יעצט עובר געווען אויף עריות, אבער בשוגג. ער האט געמיינט ער מעג דאס טון, ער האט געמיינט ער מעג דאס טון, און אזוי איז ער געגאנגען און געטון עטליכע עריות, אלעס בשוגג מיינענדיג אז ער מעג. און יעצט כאפט ער זיך איין מינוט, דאס איז אלץ געווען אסור, איך בין געווען א שוגג, איך דארף ברענגען א קרבן. די שאלה איז וויפיל קרבנות ברענג איך יעצט? אה, די תורה לייגט מיר אלע עריות אין איין פעקל, מיינט לכאו' האב איך איין זאך עובר געווען, איך גיי ברענגען איין קרבן. און אויף דעם זאגט מיר רבי יוחנן זאלסטו וויסן ניין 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 ס'איז נישט אזוי. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך גיי ארויסנעמען די איינס, איך גיי ארויסנעמען אחותו, זאלסטו וויסן איך צי עס ארויס. און ווי רש"י זאגט אונז, דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל, ללמד על הכלל כולו. איך שלעפ ארויס די איינס, צו לערנען זאלסטו וויסן אויפן גאנצן כלל, אז יעדער באמת איז א זאך פאר זיך אליינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, חייב על כל אחת ואחת. יא, אפילו דו האסט געמיינט דו האסט געטון גרויס איין פעקל און פאר דעם איין קרבן מוזטו ברענגען, זאג איך דיר ניין ניין ניין, על כל אחת ואחת, אויף יעדע עבירה וואס דו האסט געטון, אויף יעדע שוגג וואס דו האסט געטון, אויף יעדע איינס וועסטו מוזן ברענגען א נייע קרבן, און פאר דעם קומט די תורה זאגסטו וויסן, איך ווייס דו ווייסט שוין וועלכע punishment מען באקומט, דאס ווייס איך, נאר כ'וויל עס ארויסנעמען צו לערנען אויפן גאנצן כלל אז יעדער איז א זאך פאר זיך אליינס. נאר לרבי יצחק דאמר כל חייבי כריתות בכלל היו, לפי רבי יצחק וואס ער געהאלטן אז בכלל היו, ולמה יצתה כרת באחותן, דו ווייסט פארוואס די תורה שטעקט ארויס עקסטער נאכמאל ונכרתו, לדונו בכרת ולא במלקות, זאלסטו וויסן אז ס'נישט דא קיין מלקות, און אפילו מ'ווארנט דיך אויף מלקות גייסטו נישט באקומען קיין מלקות, אויב אזוי ווי ווייסט ער לחלק מנלן, ווי ווייסט ער ווען איינער געטמאכט עטליכע עריות בהעלם אחד, אין אנדערע ווערטער מיט איין מאל מחשבה האט ער געמיינט אה דאס איז מותר דאס איז מותר און ער האט געטון עטליכע זאכן, ווי ווייס איך איך דארף ברענגען עטליכע קרבנות? אויף דעם זאגט די גמרא נפקא ליה מואל אשה בנידת טומאה, זאגט ער ער לערנט עס ארויס פון א צווייטן פסוק, היות די תורה זאגט אונז ואל אשה בנידת טומאה, לכאו' די ווארט אשה איז איבעריג, וואלט געקענט שטיין ואל נידה ואל נידה ואל נידה בטומאתה לא תקרב, מילא די ווארט אשה וואס לייגסטו מיר דא אריין, און פאר דעם זאגט רבי יצחק, לחייב על כל אשה ואשה וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, איך באשרייב אויס דאס ווארט אשה ווייל איך וויל ארויסברענגען אז יעדע פרוי פאר זיך אליינס איז א עקסטערע מעשה. הגם טאקע איך האב דיר מחבר געווען ווייל איך זאג דיר זאלסט וויסן, מכל התיבות האלה, דו מיינסט אפשר ס'איז אלעס איין גרויסע פעקל? ניין ניין ניין, זאלסט וויסן יעדע פרוי, אשה, יעדע פרוי פאר זיך אליינס איז א אייגענע זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווען בהעלם אחד האסטו געמיינט אה איך דארף נאר ברענגען איין קרבן, זאג איך דיר ניין יעדע זאך דארף האבן זיין אייגענע קרבן. פרעגט די גמרא נאך א זאך, אז מען גייט דארטן צו דודתו, שטייט אין פסוק, דודתו דכתיב בה רחמנא ערירים יהיו, אנדערע זענען גורס, ווי די פסוק זאגט אונז טאקע ערירים ימותו, לכאורה ווייטער ערירים מיינט פון לשון פון כרת, און אויב אזוי למה לי וואס דארף איך עס האבן דארטן? און אויף דעם זאגט די גמרא אז איך ווייס שוין, דאס הייסט, איך ווייס שוין ביי דודתו וואס די עבירה איז, איך ווייס שוין וואס די שטראף איז, פארוואס קומט די תורה עס מיר נאכאמאל ארויסברענגען דארטן ערירים ימותו? און אויף דעם זאגט די גמרא לכדרבה, דרבה רמי ווייל באמת רבה פרעגט, כתיב ערירים יהיו, פון איין זייט שטייט דא ביי דודתו שטייט ערירים, ס'הייסט ביי די פסוק שפעטער שטייט ערירים יהיו, שטייט אין פסוק ואיש אשר יקח את אשת אחיו נדה היא, ערות אחיו גילו ערירים יהיו, און יהיו האט די גמרא פארשטאנען אז וואס אז דו האסט שוין קינדער זאלסטו וויסן די קינדער וואס דו האסט וועסטו אלע פארלירן, ערירים יהיו, ווייל מיר ווייסן דאך א חלק פון כרת איז צו שטארבן אנע קינדער, און מילא די תורה זאגט מיר ערירים יהיו, וואלט איך פארשטאנען אז וואס אז דו האסט שוין קינדער זאלסטו וויסן די קינדער גייען שטארבן. יעצט למעשה וכתיב, אונז האבן אבער פריער געזען ביי דודתו שטייט ערירים ימותו, פשט איז אויב האסטו נישט קיין קינדער עסט נישט האבן קיין קינדער, און זאלסטו וויסן אפילו דו גייסט האבן פרישע קינדער זיי וועלן אויכעט שטארבן. אין אנדערע ווערטער האט ער געהאט אזוי, ווען ס'שטייט ערירים יהיו מיינט צו זאגן, די קינדער וואס דו האסט געהאט, ערירים יהיו זאלסטו וויסן די אלע גייען שטארבן. פרישע? ניין, דאס נישט, אבער די אלטע ערירים יהיו. מה שאין כן, דא האט מען געהאט אין פסוק וואס די פסוק זאגט אונז ערירים ימותו, איז לכאורה משמע זאלסטו וויסן אפילו עס גייט צוקומען פרישע קינדער, די אלע גייען שטארבן אויכעט. איז אוודאי דו האסט נישט קיין קינדער וועסט נישט האבן קיין קינדער, אבער כאילו אז ס'וועט יא קומען פרישע זיי וועלן אויכעט שטארבן. דאס הייסט אז דו האסט נישט קיין קינדער וועסטו שטארבן די יעצטיגע מצב אנע קינדער, פארוואס ווייל פרישע וואס גייען צוקומען זיי גייען אויכעט שטארבן, און פון מילא הא כיצד פונקטליך וואס וויל די תורה מיר דא ארויסברענגען? און אויף דעם זאגט ער אזוי, יש לו בנים, אויב האט ער קינדער, זאלסטו וויסן קוברן, עס איז אלע באגראבן, ווייל די תורה זאגט אונז ערירים יהיו, זאלסטו וויסן, די אלע וואס דו האסט שוין געהאט, זיי וועלן אלע שטארבן. אין לו בנים, אויב אבער דו ביסט אין א מצב דערווייל האסט נישט קיין קינדער, און יעצט האסטו עובר געווען אויף אזא סארט עבירה, הולך ערירי, זאלסטו וויסן, דו וועסט ווייטער שטארבן אין דעם מצב, דו וועסט שטארבן אן א קינדער. וואס מיינט עס צו זאגן אז אפילו קינדער וואס גייסט צוקומען שפעטער זיי וועלן אויכעט שטארבן? ואיצטריך למיכתב ערירים יהיו ואיצטריך למיכתב ערירים ימותו. דאי כתב רחמנא ערירים יהיו, אויב וואלט נאר געשטאנען ערירים יהיו, הוה אמינא וואלט איך געמיינט עד חטא. דאס הייסט, די קינדער וואס דו האסט שוין געהאט, זיי וועלן שטארבן, און פאר דעם זאגט מען די תורה ערירים יהיו, וואס דו האסט שוין געהאט, דאס גייט שטארבן. אבל מחטא ואילך לא, אבער קען זיין דו האסט געמאכט דעם חטא און מארגן וועלן געבוירן ווערן נייע קינדער, זיי וועלן נישט זיין א חלק פונעם כרת, זיי וועלן נישט שטארבן. ממילא כתב רחמנא ערירים ימותו, זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן ערירים ימותו, זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, זיי אויכעט. ואי כתב רחמנא ערירים ימותו וואלט נאר געשטאנען ערירים ימותו, וואלט איך געמיינט היות די תורה זאגט מיר דארטן חטאם ישאו, וואלט איך געמיינט הוה אמינא מחטא ואילך, אז פון וועלכע קינדער רעד איך ווען זיי גייען שטארבן, דאס איז נאר קינדער וואס ווערן געבוירן פון ווייטער נאכדעם וואס געמאכט עבירה, יעצט ווערן געבוירן נייע קינדער, חטאם ישאו זאלסטו וויסן פון יעצט און ווייטער, די קינדער זענען trouble זיי גייען שטארבן. אבל מעיקרא לא, אבער קינדער וואס זענען שוין געווען געבוירן דאס נישט. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן, אויף דעם צריכא דארף איך האבן ערירים יהיו זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק וועלכע קינדער דו האסט, צו דו האסט קינדער פארן חטא, צו קינדער וואס זענען געבוירן נאכן חטא, איך וויל ארויסברענגען זאלסטו וויסן דו גייסט עובר זיין איינע פון די חייבי כריתות, דיינע קינדער עלן שטארבן, ס'גייט נישט אן ווען זיי זענען געבוירן, פארדעם, נאכדעם, ווי דו העסט אוועקגיין פון דער וועלט, עסטו אוועקגיין אן א קינד. און דאס זאגט מיר די תורה אין ביידע אופנים, סיי פארדעם און סיי נאכדעם, זאלסטו וויסן דאס וועט זיין דיין סוף.